a ten tón. Množstvo vody v dolnej a hornej nádrži v súčte je rovnaké. Voda ide do kruhu, kým nedosiahneme tých 500 otáčok za minútu. Kaj je čerpilok, ja mi viem púšať zlátko supren, kaj mi prenazla elektrón na tebe systému aj rozbudem. Dobre. Ak ja platím malbarma, sedme pridám. Ďalej. Čirkav Iris Trala Valbarážo, kaj postere venos či tie. Nia directo estas mal dextra, čar dextra estas mal permesita. Tie estas... Bone vestu. Relatas al tiu monto. Thank you.
Antaŭni estas vilaĝo kiu nomiĝas Kralova Lehota. Ĉi tie ni tagmanĝos. Ja, das ist ein Kaufprinzip.